Cucu online in Zoom bantuk in ṭhut si loin hmun bak ah kan Indiana ah Zophei Baptist Church ah Christmas Conference kan tuahnak in kan ngei lai. Kan biaruahnak hi kan nu le pa le u le nau tampi nih nan hmunhma kan van rat tikah kan ngai. Thazaang tampi kan ngah nan ti i kan i lawm tuk nan kan zoh. Nan rak ngaih taktakmi kan van theih tikah kan i lawm. Kha bantuk tete thazaang nan kan pekmi kha kan thazaang taktak a si. Atu zan zong ka hin chungkhar lei hoih in Christmas le New Year he pehtlai in ka hin The Grace Ministry kan siaherhmi tete biaruahnak kan van ngei hna lai i le tuzan cu kan conference zong van peh colh ding a si caah saupi kan i ruah kho lem lai lo. Na belte in pakhat hnih thum te hrawng topic kan van i ruat lai le zaangfahnak tein share in rak kan bawm u. Cucun comment ah khan nan kan zohnak state le a ram kha van ṭial chih u law ti te kha ka hin van sawm kan duh hna. Hi cun kan biaruahnak a hramthawknak ah ka hin Sial Divai nih thlacam ding thla rak kan campiak law biaruahnak sung kan lut colh hna lai. Thlacam selaw. A ṭha tukmi ka Pathian Bawipa, hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa na kan zaangfah i TGM conference zong a zan donghnak tiang nangmah nih lam na kan hruai i tlamtling tein a donghnak zan tiang na kan phakpi caah lawmnak bia kan chim. Atu zong Bawipa biaruahnak in caan hman kan i tim. Ka Pa hi biaruahnak caan kan hmanmi ah Thiang Thlarau Bawipa nangmah umpinak kan in sawm ko. A ngaitu vialte caah ṭhahnem santlai a si dingmi bia nangmah nih kan pe hram. Maw Bawipa, kan caan vialte zong na kut ah kan in chanh, nangmah duh ningin kan biaruahnak he tlamtling tein kan i ruah khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi kan umpi lam kan hrui hram ko sawh tiin Thiang Thlarau Bawipa nangmah sawmnak he Jesuh min in na sinah thla ka cam Pa Pathian. Amen. E siahcun kan biaruahnak sung van lut ko sih law kan pakhat paoh nih khan chim duh hmasa paoh nih van chim te ko law hi bantuk conference kan tuah hnawh chan te zeidah si ti kha van chim hna usih. Caan caan ah cun i hmuh thiam lonak tete zong um lai. Hi mi nih kan si lo tiang hna in a ruah khomi zong um i hi bantuk conference kan van tuahmi hi zeidah kan tuah hnawh chan si, zeitindah kan tuah, hmailei ah hi nak ṭha deuh in zeitindah kan tuah khawh nak ding caah a kan zohtu pawl kan mipi le pawl zong nih nan kan bawmh khawh lai ti te kha kan i chim ruah ko hna si ca. Senopa te nangmah ta na van tim sa ko. Okay. Se hmasa bik in Bawipa min ka thangṭhat. Hi bantukin kan nih TGM nih conference kan tuah awsalo le hi TGM timi ministry te kan dirhmi cu pakhatnak bik cu Bawipa sunparnak caah a si. Cun kanmah TGM ministry min thanchinnak ca si lem lo. Cupin ah hin atu chan ahcun a hleice in ramthumnak phan cangmi kan naule cu Lai holh hi an thei ti lo ti khawh a si i Mirang holh lawng kha an i ziak. Cun Khrihfabu tampi ah anmah le tawk te cun Sunday school seh mino hna seh Mirang holh cu an cawnpiak ve ko lai ti cu ka zumh ko i anmah le ministry cio zong an ṭuan ko lai ti ka zumh nain kanmah zong kan si khawh tawk tein Bawipa nih pahrang a kan pekmi chung ihsin Pathian khamhnak kan naule nih an theihthiammi Mirang holh tein theih hna sehlaw cun Bawipa dawtnak an theihnak thawngin vawlei cungah Khrih ca bak i sullam nei tein nung hna seh timi mu nun rawk in a vaivuan i a tlau i atheist zum lo tu i va cangnak sa in cun Pathian khamhnak Khrih ca bak in a nungmi mino le an si khawhnak ding caah cucu kan i tinh cemmi a si kan thlacamnak si kan si khawh tawk tein khan kan i zuammi si ko. Cupinah nu le pa le Khrihfabu dang hna nih theihthiam palh lonak ding caah khin tahchunhnak Khrihfabu hna dirh ding ti bantuk le hoih zong kan i timhmi a si hrimhrim lo. Bawipa sunparnak ca le kan nau le khamhnak an co i Khrih ca in nun ding in cucu kan i tinhnawh cemmi kha si ko timi keimah nih hmasa bik in chim ka van duh i a dangdang zong ka unau le nanmah zong nih van chap ve cio u law. Van nangmah nih van chap hmanh. Se tukin live conference kan van tuah kho la kan lawm. Live bang hna pakhat pakhat video maw audio tlamtling lo ahcun comment zong van tial te u law ka he Zoom salo le kan van thei kho ve lo le mah zong kha van nawl ka van duh hna. To conference Bawipa nih tuah khawhnak kan pek caan kan lawm tuk. Kan nih TGM hi Bawipa nih khoika dah kan hman, ho ca dah kan hman, ho sin dah kan hman ti khi tampi khi thla kan cam kan ruat ṭi hna i Bawipa nih tu lio ah kan hmannak khi mino tampi ca ah kan hman ko ti khi kan lungput si, kan ruahnak zong si. Bawipa nih a hman zong kan hman ti khi kan zum i mah cu ruangah cun mino conference khi kan van tuahnak khi si. Nu le pa ca zong kan tuah tu ko sihmanhseh mino hi an rawh hlan te ah hin thawngṭha bia tampi chim hi hau i an rawh hnu tu han cun van remh ṭhan khi har tukmi si i mah ruangah cun mino conference deuh hi kan van tuahnak zong si Lai holh zong in tuah kan duh tuk ko sihmanhseh Mirang holh te an fian deuhmi te hi Pathian bia hi kan van chim deuhmi si ti zong kha ka hin van nolh ṭhan ka van duh i Indiana zongah voi voi hnih hrawng kan van tuah cang. Dallas zongah kan tuah. Ramdang lei zong kan van tuah khawhmi hi Bawipa nih a sunparnak caah hmang chin ko seh ti kha ka hin van chim ka duhmi si. Se kei zong tuite van pe ve ning law TGM kan dir hnawh chan cu Mate a ngan 28 a hme 19 chung i Bawipa Jesuh Khrih nih va kal u law ka hnu zultu tampi miphun vialte sinah va ser hna u law tiin Jesuh Khrih nih bia a kan cah takmi kha khakha a takin kar kan hlanpi mi si. Kan nau le tampi hrinṭhannak an co lo lawng si loin Jesuh Khrih hnuzultu an si tiang karhlanpi mentor tuah ṭhanchopi kha kan i timmi kan mission pakhat cu si i mah pin lei ah kan i ruahchanmi dang zeihmanh um lo. Zeitluk in dah atu kan chan kan nau le vialte hi Jesuh Khrih mui lawhnak lei ah kan ṭhanpi hna lai ti hi cucu timhtuahnak tinglamhnak le cu vision ngeih bu tein kan kan hlanmi a si ti te kha cucu van langhter ka van duh ve. Siseh law kei cu ka van chap lem ti lai lo. Kan conference kan bantuk tete kan tuahnak siseh The Grace Ministry kan cawlcanghnak ah thazaang a kan petu tampi nan um kan i lawm tuk chawle va in thlacamnak in siseh te hmailei zongah rak kan dirkamh peng ko law ti kha van chim kan duh i cucun hi bantuk conference te kan tuah tik zongah thlacamnak in siseh chawle va in siseh phunphun in rak kan bawm hram ko law ti zong kha kan van sawm kan i duh hna. Tuten kan conference he pehtlai zong in hiti deuh in hin thazaang hi bawmh kan herh ko tiah kan chim duhmi hna um si le ka khat kan hi van chim to si la Sia Levi nih van chim ko. Sir Dave nangmah na van tim sang hama. Okay. Ai siseh law keimah nih van chim hmasa ning law chan ṭha na van ka hoi e na nan ka hoi hmasa i kai lo. Tutan conference kan tuahmi hi ka, ka van zoh tikah hin thil phun hnih ka thinlung te i bia ummi pahnih te van chuah pi ka van duhmi cu a pakhatnak ah kan nau le zeimawzat an chuak i background dangdang lawng te an si Khrihfabu dangdang lawng te an si cheukhat Falam an si cheukhat Mizo zong an si cun cheukhat lebang cu Mirang tete zong cun Manak zong ramdang miphun hrimhrim zong nih a rak kan telpi cun kanmah Zophei Hakha Thantlang vialte kan vun i tel dih i le cu a kan telpimi vialte kan nau le vialte hi a tam bik cu high school le middle school deuh hi an si dih si ko lo mei le college a kaimi hi cu mi tlawmte an si e mah kan nau le vialte hi tam deuh hi motor mong an thiam lo le nu le pa le nih nan van thlah hna ti khi kan van hmuh khawh hna nai nu le pa le nih nan vun thlah hna i nan fa le vialte lawng kha hika ah an vun phan i an rak ra i thawngṭha chim te an ngai i nai nu le pa le tampi cu nan kir ṭhan a hnu lei i nu le pa le a kan telpi mi khi kan vun rel hna tikah panga paruk cung le an um rua lo ti kha ka van hmu ngaingai le mah nih khin ka thinlung ah um ngaimi cu nu le pa le tampi hi Zia an fale tete zei zeitindah Pathian an thangṭhat, zeitindah Pathian bia an ngai, conference an kainak ah hin an thinlung innka ai ong maw? Thawngṭha chimtu sia pawl nih hin dah zei bantuk thawngṭha dah an chim, zeitindah an cawlcang? Hihi kan min hmuh tein van zoh ve tuah u sih. Holh kan thiam lo zongah kan holh kan thei thiam lo zongah van ṭhut phot ve tuah u sih law. Kan nau le an cawlcang ning van zoh tuah u sih, zeitluk in dah thianthlau rian ṭuan timi van zoh tuah u sih ti tal thinlung put van ngei in a kan ṭhutpi ding mi nu le pa le tete khi ka van hlam ngaingai hna. Nain kha bantuk nu le pa le kha an van tlawm ngaingai. Le panga cung lei an um lo. Cutikah ka thinlung ten zia nu le pa le tampi hi fa le thazaang pek lo lawng si loin kanmah thawngtha chim cuahmah mi vialte zong he thazaang pek hi pei a kan daih thlan pah ko hi ti khi ka van hmu i cucaah cun hika online in a kan zohtu nu le pa le vialte kan nau le hi Pathian thei hna seh Pathian duh ning in ṭhang hna seh ti kan duh taktak ko ahhin cun kan zapi in kan ṭangṭi a hau a lam kip in kan ṭangṭi a hau kanmah thawngṭha chimtu nih he tiin thawngṭha kan chim lo lawng si loin nu le pa le hrimhrim nih nan pum in siseh nan ti khawhnak a lam kip in na kan ṭanpi sisi ahcun atu i Gen Z kan ti lemang mi kan nau le ngakchia deuh vialte hi cu khuaruahhar in Bawipa bawmhnak thawngin kan thlen thluahmah ko hna lai ti te khi van chim ka van duh i point pahnihnak zong van chim ka van duh rih ko nain ka hoi dang tete ka van caan ka van pek hmasa hna lai i a hnu tu ah ka van nolh ṭhan te la. Pahnihnak zong ka van chim lawlaw la kan van in pet te lai. Okay, siseh law si cun a van ka hoi lawlaw i a pahnihnak zong van chim lawlaw ko ning law. Atutan kan conference tuahmi ah hin a pakhatnak ah thawhlawm kan kholh lo. Thawhlawm kan kholh lonak a ruang cu kan nau le a chuakmi pawl he high school le middle school deuh lawng te an si tikah phaisa an ngei lo ti hi kan theih. Cu i phaisa an ngei lo na bu i va kholh kha a phung zong si rua lo e. Cucaah cun thawhlawm kan kholh lo. Le atutan conference kan tuahnak ah hin budget he thong nga in thong riat karlak hrawng hi cu budget he a van dih i le Bawipa ram kaunak ca a si ko le a dih hreumi kha a poi lem lo. Nain tutan cu nu le pa le sinin oh the great ministry sia le pawl nih hin kan nau le thlarau lei ah an ṭhan i Pathian an theih i hrinṭhan an co khawhnak ding caah caan pek in lamhlatpi in a kan rat hnawh i hitete in zarkhat chung conference a kan tuahpiak i cucaah cun hi Pathian lohma chungah hin thlarau tleinak lohma chungah hin zeimawzat tel 50 tel 100 tel anmah nih thawhlawm an kholh lo zongah thawhlawm hlutu tiin sawmnak um lo zongah tiin lungtho tein hlu ve tuah u sih timi khi hlutu he tutan ahcun kan ngei lo um bak lo le mah a van um lomi te zong khi khua ka ruat i aw nu le pa le tampi he zia hen nan thinlung te na kan dawt ti cu kan van hmuh ngai ko nain nan ti khawh tawk te 20 zong maw 50 zong maw 100 zong maw maw tampi a va si lo zongah van dirkam tuah u si timi te khi a van um lomi te khi keimah pumpak hika ka hoi le pawl cu an si men lai lo nain keimah pumpak te ah khin lunglawmh lunglawmh lonak te khi tlawmpal te cu ka van feel ngai i cucaah cun nu le pa le hna thlarau tlauh tleinak rian ah hin kan thazaang lo lawng si loin chawva thazaang hi a herh bakmi si. Hika ram le bang ahcun chawva loin zei rian hmanh aa ṭuan thiam lo i cucaah cun kan nih biaruahnak zongah atu le tu kan chim pengmi si chawva a ngeimi kan si lo. Nu le pa le vialte na hmurka in na kan dirkamnak le na kan dawtnak lo lawng si loin chawva hrimhrim zong in dirkamh a hau bakmi kan si. Na kan dirkamh chung paoh cu ṭhawng ngai in kar a hlang kho dingmi kan si. Nu le pa le dirkamnak thawngin hmailei ai nawlh thluahmah dingmi kan si. Cucaah cun nan chawva zong in tampi kan dirkamh hram ko u law tete kha cute cu sehernak te van tenh chih ka van duhmi cu si. Ṭha tuk. Thank you, brother. Ka hin a hlei in Indiana cu Chindiana Laimi kan center US ah cun a si i hmailei zongah Indiana hi cu tuah peng khi kan lung ah um ko. Hmailei zongah cun khi kan schedule suai ning zong kha tlawmpal te kan van thiam deuh lonak cu high school le college kaimi exam lio he khan aa tong sual i hmailei tu khin cun anmah caan a rem deuh he zong khan caan hman khawh kan van i ser khawh kan van i zuam lai. Khi tik zongah Shirley vai nih a chimmi nan thazaang hi kan herh ngaingai. Pathian ca kan tuahmi a si ko nain minung lei in van dirkamh ve ah khin cun lung a ṭhawng chinchin i nan kan dirkamh tuk ko. Hi nak tam deuh in kan dirkamh u law thazaang rak kan pe u, thazaang pek a herhmi bak kan si ti te kha Shirley vai nih a chimmi kha van bawm ve ning law. E cu he pehtlai in tu cu Christmas conference tiah kan tlang kan tar i ah cu Siali va a chimmi kha ka hin mei yang sung thinlung ah rian ṭuan tuk le zan hi thawhlawm a kan hlut chot ku beng hau seh. Amen. Bawipa nih thluachuah tampi pe ko seh. Amen. Thank you. Si zel in khan kuat khawh kan si. The Grace Ministry 19 at gmail.com ah khan zel zong in thawhlawm hlut khawh kan si ti te khan van chim kan duh. Le kha nan kan hlut mi nan thawh mi kha hi conference kan dih hemi ca vialte a kal lai ti te zong kha van chim kan duh i atu te kan conference zong ah His Grace Band le cucun kan nau le Cleveland, Ohio tiang in worship an kan bawmh. An vanlawng rat man siseh, an rua e man siseh zong vialte kha anmah te an i take care dih mi an si. Ei chim duh mi cu khapaw hna ca zong ah chawva kan thawh mi a kal te lai ti te zong kha van chim ka duh i Christmas he pehtlai in hlan zong han kan van chim pah ko nan tam deuh van chim ṭhan si law tiah ka duhmi um i cu zet a si si cun Christmas cu Jesuh Khrih chuah ni taktak a si maw si lo ti cu hei debate mi si ko na belte in atu kan kal ning in cun December 25 cu Khrih chuah ni bantukin lawmh a si tikah hi Christmas hi sullam ngeih deuh in hlawhtling deuh in hmual ngei deuh in zeitindah kan hman khawh lai ti hi chungkhar in pumpak in cucun Khrihfabu in khin van i ruat tuah hna usih law atu cun nomh deuh lawng khin kan kal i kan i nuam na belte in kan i nomhmi nih khin zei ngaingai khi a ṭhahnem maw ti khi ruah lo khi a ṭha lo. Cucaah cun hlei in Khrihfabu level in khin hi deuh bantuk khi tuah ahcun a dawh tuk hnga, ṭha chinchin hnga timi le ah hi kan tuahmi te hi cu hmailei cun i ṭhing cang ko seh hi cu ṭha deuh lo hi kan timi kan lung ummi tete zong kha van i ruat hna usih law cucun nanmah pumpak zong in Christmas nan hman ning tete zong midang caah sullam ngei deuh hnga maw tiin Christmas he pehtlai khan bia van i ruah ti ti hna usih. Pakhatnak ah keimah nih van chuahpi colh ko ning law kan van i hngah cun kan rau sual lai. Khrihfabu level in pumhnak kan tuah hnu ah social kan tuah. Khi social kan tuah tikah khin tahchunhnak ah pa pawl nih nu thuam an i hrukmi te hna, nu nih pa thuam kan i hrukmi te pawl hna khi tah kan i nuamhnak cu a si ko nain khi khi a thianghlimmi nuamhnak a si maw? Khi nak hi kan hrawh ah ṭha cang ko lo maw ti he mah kha mah te kha van tackle ta hna usih law cucu a dang tete kan siaherhmi cu kan van chim hna lai cu. Keimah ka van thok colh lai maw? Pakhatnak ah kan tuah lo ding phunthum ka van chim lai. Christmas thla a hlei in Christmas lai zarh New Year's Eve hna ah Khrihfabu nih kan i thawh riangmang i hlasaknak, ngaihchiatnak bantukin love song saknak le concert bantukin Pathian thangṭhat loin sing song service bantukin Christmas Pathian thangṭhat loin i nuamhnak kan hman hi cu a poi ko tiah ka ruat. Pakhatnak, pahnihnak, cu chungah nu nih pa pa thum na thuam i pa nih nu thum kan i thuam i tanai sia sailo vin chimmi kha Pathian serhnawhmi chan Pathian nih a kan serhnawhnak chan pa kan sinak nu kan sinak Khrihfabu muisam zong kan hrawh dih ti khan kei nih cu ka ruah i cacun hi pawl hi cu kan tuah ding hrim lo si ti kha van chim ri ka duh cu pathumnak ah kan tuah rih lo dingmi si rihmi cu Christmas kan hman lai kan ti i Khrihfabu ah hman kan hman ko dingmi kha khua le peng le tlang kan van hman dih tikah Khrihfabu ah aa hmang kho ti lo. Cacun a Christmas ni hi cu mah le peng le tlang le khua le siloin Khrihfabu te hlumhlai tein Khrih ah innchungkhar pakhat kan sinak thlarau innchungkhar kan sinak hi um kho selaw Khrihfabu chung te hlumhlai tein Pathian thangṭhat ṭi hna usih, i lawm hna usih, fellowship ngei ṭi hna usih ti hi Khrihfabu a muisam keng te hi langhter deuh hna si ti kha kei cu ka siaherh vun herhmi te si cu pathum te cu ka van chim lai dang zong nan chap cu van chap ve u law. Kei zong kei hi Lai Khrihfabu kai pumh hlan ah hin ramdang lei Khrihfabu tampi a rak i pummi ka si i duk lai tlang zong ah ṭhangmi ka rak si lo tikah Rangoon a rak ṭhangmi ka si i atu pa pawl nu thuam nu thil hruk i tuahmi he Laimi Khrihfabu ka rak i pumh ka hmasa ah khan ka rak lau tuk. Ti maw nuamhnak he an tuah tawn ti khin ka khuaruah zong khi rak har. Kanmah Khrihfabu tu cu mah bantuk thil kha cu kan tuah lonak kum hra kum 12 hrawng khi si cang ko. Mah belte hi atu bantuk transgender kong bang hna hi kan buai cumah lio mu. Transgender kong kan buai, nu maw pa maw kong kan buai cumah mi hi vawlei hi an confuse tuk mi si e. Mah kha nulepa thinlung ahcun Laimi thinlung ahcun va thiang men ko la. Oh, kan nih cu nuamhnak pe kan tuah cu ti khi si ko na tein a kan zohtu, a kan hmutu kan fale caah khan zei kan ti la khi amah khi Pathian duh lo a nungmi hna khi kan va nehsawhmi zong lo pinah khin a va lawh pinah amah bantuk tu khi copy kan tuahmi zong khi lo i amah zong kha an thinlung a vaivuan ngai ti khin kan hmuh i tuk thil hi cu nuamhnak caah hin cun hman lo ding khi kei zong ka aupi ka chimmi si. Mah ruangah cun zaangfahnak tein program kan tuah zong ah hin Bible ca te zong i nuamh khawh nga ko. Cu pinah Khrihfabu zong a thianghlim deuh zong in game tete zong tuah khawh nga ko. Chantling tuk te bang hna khi a nuam ngai ko. Cu pinah ṭhutdan te ṭhu te hodah ṭhu la ti bantuk pawl zong khi a nuam ngai ko. Khi thil ti khi tampi khi um ko. Natein atu bantuk nu maw pa maw kong i vawlei cung hi tluk buai cumah lio ah khin a caan zong khi zoh thiam khi hau cang. Kan umnak hmun zong zoh thiam hau, vawlei zong zoh thiam hau, Bible ca hrim zoh thiam kha kan hau. Mah ruangah cun nu nih pa thil hruk bantuk, pa nih nu thil hruk bantuk hi cu kan Khrihfabu cio ah hin ho hmanh tuah hna hlah usih law, tuah hna hlah usih law, mah kha a thianghlim deuhmi lunglawmhnak, lawmhnak tu kha kawl hna usih ti kha kan pakhat van chim ka va duh. Kanmah Khrihfabu ah tu kum ah hin a thar deuh zong van thok usih law kan ti kan tuah dingmi cu Christmas lai zan ah hin lemkhong len lenkhomh kan tuah lai. Christmas hla tampi kan sa lai i mah cu kan dihlak tein rawl bang hna kan ei ṭi hna lai. Mah khan kan pum ṭi hna lai, hla lawng te kan sa la, mah te kha kan tuah la. Khi program ngan tukpi zong khi si lem lo. Sampiu te ma chuan i ei khi si ko hnga na tein kha bantuk thil a thianghlimmi thil te khi van tuah kho zong ah cu pinah upa nih idea kan chuah khawh lo hmanh ah khin tuchan mino Gen Z pawl an si zong ah TikTok te pawl an hmuhmi game khi tampi um cang. Amah pawl kha plan tuahter khawh ngah. Atu cross dressing kan timi mu thil hruk tim tuk pawl van tuahmi pawl khi cu nulepa idea deuh si tiah ka ruah. Laitlang lei a ṭhang deuhmi idea an rak hmuhmi pawl khi a si rua ti khan ka ruah le mino deuh zong khi ṭuanvo pek khawh ngah cang ko. Cu pinah zaangfah pakhat te kan nawl ṭhan kan duhmi hna cu zeitik hmanh ah tuah lo ding tiah ka ruahmi cu Pathian hlan zeitik hmanh ah capo saih lo ding. Pathian hla zeitik hmanh ah capo saih lo ding, Pathian hla khi capo in sak lo ding, thlacam te pawl zong khi capo nak ah hman lo ding. A ruang cu kum khat chung vialte thlacamnak le a dang tuahnak ah Pathian hla saknak ah thianghlim ngai ti kan um i Christmas lai kum thar lai bak ah khan kha vialte kha kan hrawh ṭhan tikah khan Khrihfa kan nunnak hi Bawipa zong a lungtling lo ti kha va chim ka van duh i capo saihnak zong ah hin a thianghlimmi capo pawl um ko. Mah pawl kha zoh ti a thiam i thlacam te pawl, Pathian hla sak te pawl, ningcang loin Pathian hla sak te pawl, Khrihfa labu te pawl capo saihnak ah hman ti bantuk hi cu kan hrial ding bak si. Kan fale te hrim caah khin kan zoh zia thiam zong kha hau ti te kha ka te hin van chim ka van duh. Ka lawm. Siseh, si tuten Christmas hman cu thianghlim deuh in hmang hna usih ti kha kan siaherhmi cu si i cun Facebook te hna ah pa nu thum hnan ai thummi hmanthlak nan Khrihfabu page nan kan in hmuh si ahcun kanmah The Grace Ministry page bak in kan in report hna lai. Report bak kan in tuah hna lai. Tuchan cu online chan si lo mu. Online chan si e. Siseh law, cucun tlawmpal ah New Year, kumthar, nunthar timi tlangtar in thawngṭha chim zong a van si lai cah hin ka hin nan nih cio te kumthar ah hin zei khi timhlamhnak sang deuh hna a ngeimi nan um maw? Kumthar nunthar khi a si kho taktak maw? Khi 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 kong khi tackle van tuah tuah hna usih law, van i ruah rih tuah hna usih. New Year's resolution kong hi zeitindah nan hmuh? Mah hi hlawhtlingmi si maw, thil ṭha si maw si lo? Nunthar taktak le habit te hna kan i thlen khawhnak hi zei la zei kan ti lai, zeitindah kan i thlen khawh taktak lai ti he pehtlai khan. Se keimah van thok masa ko le maw? Ah, kei ka nun kai thlen hlan ah kumthar fatin tein khoi kumhlun in nunhlun kalpi sehlaw kumthar ni cu nunthar ah ka tuah tawnmi ṭhatlonak cu ka tuah ti le lo, zu ka ding ti le lo, kua ka zu ti le lo, ka sinu ka kal ti le lo ti cu 2012 hlan chung vialte ka ti peng nain kum hra hlei nga chung 2000 khoi 2001 hrawng ai thok lai dah a work out bal lo. A ruang cu kum le caan nihin kan nun a kan thlen taktak lo. Hihi cu minung nih hitihin calendar an chiahmi ruangah kum thar si ca tu ah ti le deuh in khan thluak mernak men kha si i khikhi New Year revelation kan ti lai cu khan hin resolution nih hin a thleng taktak lo. Cucaah hi mindset a neimi paoh cu thlennak taktak hi a um kho lo. Cu pin ah an van i thlen hmanh ah khin zarhkhat maw zarhhnih maw maybe thlakhat maw cu nih a langmi cu keimah ka hmuh tawk ah Jesuh nun a kan thlentu taktak cu Jesuh kha a si. Jesuh lawnglawng in nun thar taktak kan pektu a si i a kum thar ah nun thar in ka nung lai a van ti tikah Jesuh nakin a kum le caan khi center ah khi focus phun i a lo cang i mah khakha cu kanmah le kanmah minung lung minung titmi will power an timi khi mah le mah i bochan bantuk ah khin a va cang caah khin nun aa thleng taktak lo. Mah ruangah hin tuah lo ka ti duhnak cu si lo. Pakhatnak ka van fianter duh ka van point out duhmi cu nun a kan thlentu taktak nun thar pektu cu Jesuh lawng a si. Cucaah hi kum hlun le kum thar thlen zan thengte kha a si lo. Zumlotu Pathian thei lomi hna nih cun an van tuah men lai i annih caah cun calendar kum hi cozah lei siseh, organization lei siseh, siang a zei lei paoh te kha cutin khatin tiah an chiahmi a si ko caah cun anmah zumlotu caah cun a va hmaan ko lai nain Pathian a zumh taktakmi caah cun amah Jesuh Khrih lawnglawng kha thlentu a si caah a kum ah khin kan i hngengchanmi kha si loin a Jesuh tu ah thlen khawh i zuam i khai kum thlen caan thengmang kha si loin nifatin te kan ti lai maw zeitik caan paoh ah. Cucaah Bible nih hin kum hlun le kum thar thlen kar ah khamh ni a ti lo. Khamh ni cu nihin a si a ti. Cucaah khin a kum nakin amah a Jesuh tu khi i bochan deuh sehlaw kan pum kan nun i ap deuh sehlaw nun thlennak taktak kan ngei cio hnga i a fekmi a hmunmi thlennak kan ceu hnga timi khi keimah pumpak in kan nun a ka thlenmi kha kei ka nun ka thlenmi cu November thla ah a si. Kum thar le salo kum hlun le thla kar salo i mu cucaah khin hau cio po zong cu cu thazaang pek pa in ka van chim duh mi si ka lawm. Tha tuk. Ka hin oh si David na mic na van mu e. Biadang deuh in kan van kal kon halai o. Ruang cu kan caan kha a van limit ca khan Chia David nih khan van chim cawh ko te law 2025 kan van dih deng cang. An kan dihlak in Bawipa zaangfahnak in Khrihfabu local church ah a ṭuanmi zeimawzat an um. Zeimawzat cu local church tampi hmun le hma kalmi zong kan um i kan dihlak in Bawipa zaangfahnak thawng tein kan kip ka kip mino an cawlcangh nan Khrihfabu an cawlcangh nan chungkhar an cawlcangh nan hmumi kan si tikah hin 2025 chung i na lung chung ah hi te hi cu ah Laimi kan ṭhanchonak ma te si nan tinak maw asio dah ah ma te hi cu kan i remh a hau ko hi kan i remh lo si ahcun tiah kan hnak a kan dohmi maw Laimi kan khualtlawnnak tete ah hi hi kan tuahmi te cu a ṭha tuk tuah peng usih tiah kan timi pakhat hnih hrawng in van chim cio tuah hna usih law cu kan biaruahnak donghnak lei van si ko seh mu kan brother nih van pe cawk ko la cun nun thar kong zong kha van pe sia salo nih a van hal mi thengmang zong ka salo in khan mah van pe tlai mi ka lung van um mi te 2007 8 9 10 hrawng hi in US ah Laimi kan phak bik kum ka si. Obama president 2009 a van tuan tikah tohṭhin tiang khi mah kar 2007 in tohṭhin karlak khi kan phan bik i cu lio hrawng i Khrihfabu kan rak i hruai ning Laimi nih kan cuanh ning le kan lungput le atu kan lungput khi van le vawlei bak khi aa thlau cang aa dang cang. Thlarau lei tampi kar kan hlan ti ah khan ti khawh si. Cun 2013 in COVID hlan tiang te ko selaw cu hrawng kan lungre rak theih bik mi cu Gen Z pawl tanai sia Levi nih van chimmi high school kai liomi college kai liomi middle school pawl hi gangster mithala kabe cu kha ba ngia timi kong kha kan lungre rak thei taktak. Sihmanhsehlaw tu hmuh khawh a simi cu tlangpi 2018-19 hrawng hin kan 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 unau sia Sailo siseh Bawipa nih van hman siapa te ka hin sia Van kanmah sia Levi kan van zulh hna tikah biatak tein CE camp kan thok hi 2018-19 ruah ti ka ruah. Bawipa nih a kan auh i cuka hmun ah cun first wave ka ti lai cu te. Bawipa nih cu thawngpang chia lak kan ti ko lai kan lungre theih lio Bawipa nih a mi hmang hna i a ka van kan a kan kawh mi kan hmuh tikah atu i kan lungre theihmi hna minung pawl hi kan nau le pawl hi kei cu Laimi ah Pathian duh bikmi an si cang tiah za za ka ruah cang tu hi. Tu lio kai mi middle school kai lio mi high school kai lio mi hi Pathian an duh bak tiin kei cu ka hmu tu hi. Local Khrihfabu ka zoh tik zong ah cun 2025 khin Laimi kan phak ka tiang khi reflect ka van tuah tikah khin Bawipa na Laimi phun hi a kan dawt hringhran ko. I thawngṭha rak chim hmasa mi kan pa le pawl kha ka mawhchiat hna si loin ka thlak hna zong si loin kan pa le pawl nih a ka tampi kha rian an rak ṭuan ve ko. Miphun a kan funtom, Khrihfabu kan dirpi sihmanhsehlaw thlarau ram taktak ah kan nau le kan miphun rak sersiamnak tak ah hin eka zawn hin kan unau hna zong Bawipa nih tampi rak hman hna kanmah unau lawng silo dang tampi zong kha Bawipa nih rak hmanmi hna Bawipa ko auhnak ka ti ko lai Bawipa nih sunparnak co ko selaw kan nau le tampi tu Bible siang kai mi za leng kan ngei hna Bible siang kai Bible siang kai i pastor tuan cangmi 38 nai tia CBCUSA meno le data kan chuah i COVID in atu COVID 2020 in kum nga chungah 38 bak ba young pastor kan ngei hna a thar zeitluk in dah a sunlawi te kha hika hin thazang van pek an duhmi hna cu Lai miphun Bawipa nih a kan philh lo a kan umpi cun thazang la tha hna usih 2026 na cung le ah hin kan focus ding bikmi a simi cu minung sersiamnak ah hin atu hmasa kan rak chimmi disciple making acu kan goal zong siseh innchungkhar kan goal zong siseh Khrihfabu zong goal siseh tiah sadu ka tha ngaimi cu Gen Z pawl tanai kan chim lengmang mi thongkha zakua song ko kum sari in kum thong ni le kum hlei kum 2013 tiang thong ni le kum hlei thum tiang karlak i a chuak mi kum hlei riat in 30 karlak minung hi hmailei Khrihfabu hruaitu ṭha an si khawhnak ding ah hin i zuam hna usalaw ti hi kei cu ka lung a vun um ngai i Bawipa nih a kan umpi ko Lai miphun kan dong dong la seh Kawlram lei zong ah thawngpang chia sihmanhsehlaw kan hmuh khawhmi thil cu hmunkhat ah kan i funtomnak nih hin thlarau ram lei ah kan kal khawh kal kalnak lam lei ah kan i hruai khawh si ahcun khuaruahhar Bawipa nih hin Lai miphun hi a kan thlua kan chuah ko lai ti te kha kan lung ummi te van chim ta ka duh i si tampi ka lawm. Ah, se ṭhanchonak lei ka hin sia David nih van chim i 2025 chungah kei pakhat te ka hmuh khawhmi ṭhancho lonak te ka van chim ta la aw. Kei tu zan he na ka replay deuh in ka van chim pah nek la. Ka hmuh khawh ngaimi keimah hmuh tawk tein kei Chicago ah kumi Indiana cu ka van hmu tuk lo i online thil khi kei ka van cuanh ah khin ka hmuh ngaimi cu online he Laimi hmanzia kan thiam lo ngai ti khi ka hmuh. Facebook i tangka kawl he a van ngah cang. Star bang hna la kan kuat la kan lawm tuk tam deuh rak kan kua rih u. Subscribe zong ngah ko ti kha Facebook zong ah khan van chim ka van duh. Le mah bantuk thil kha a van chuah cuma i monetize van tuah khawh ngah dih cang tikah khan Laimi tampi page tampi ka van hmuh khawhmi cu thil ṭha lei post mi nakin thil ṭhalo controversial simi mu bia-elnak a chuahtermi biafang pawl le clip pawl deuh hi kan ṭin deuhmi ka hmuh i mah nih hin Laimi hi kan sining khi a kan niamter deuh in ka hmuh i ṭhanchonak hi a kan phih ti khin ka hmuh. Le a ruang cu zeirong dah kan tuah ve ti cu Mirang holh cun rage bait an ti le thinhun deuhmi mi thinlung a phawhter deuhmi thil cu click bait zong si rage bait zong si an bait thluahmah ko. Le mah bantuk bait kan van post paoh ah khan mi nih comment ṭial a tam, mi nih share zong a tam tikah khan tangka hmuh zong kha a tam ve. Le mah te kha kan tuah tuk in ka hmu. Le ṭhanchonak lei thil ṭha lei ah share zong kha kan tuah tawn lo i mi va nihsawhnak ah le mi thangchiatnak deuh te khi thil khi kan tuahmi khi a van tam tikah hin kei cu mah hi kan ṭhanchonak kan dawntu si i page a tuahtu mi hna zong kei cu kan mawhchiat bak ko hna. Mah hi cu kan chin a hau. Pathian duhmi thil si lo. Hi kan post mi nih kan Lai miphun a ṭhanchoter la maw? Post zong ah hin biafang kan ṭialmi nih hin thazaang kan pe deuh la maw, ṭhatnak lei ah kan kalpi la maw, silole mi thinlung tu a thinhunter hnga le a phawhter hnga le comment tu dah an ṭial la ti bantuk khi kawl lo ting khi ka han ka van duh hna. A si khawh ahcun a ṭha deuhmi atu bantuk live kan bia kan ruahmi bang hna kan share piak deuh u. Cu pinah thawngṭha chim bang hna share deuh u sih. Mah hmanh ah cun educational lei in kan fale te kan naule tampi zong nih podcast zong an tuah hna, thil ṭha ṭha cooking lei zong si zongah ciamai le kong si zongah khi vialte kha post mi tampi um ko le mah tu kha thil ṭha share hna usih. Le mi nih thil ṭhalo an tuah i kan share ve ahcun kanmah zong kha kan hrawm ve tinak kha si i thazaang kan pek zong kha si ti kha kei cu ruahnak ka van chim duhmi si. Online kan ralrin hau. Online khi midang zong nih a kan zohmi si i kan miphun zong kha zeidah kan si timi khi a langhtermi khi si. Nai hrawng bang hna Joshua van a teinak bang hna kan van share ṭhami thil cu mu ongmin nak teinak kan hmuhmi thil kan share mi pawl achievement kan ngahmi pakhat le pakhat thazaang kan pekmi pawl he a ṭha tukmi si i thazaang chiatnak lei le mi thinhun ternak ding thil pawl le mah bantuk kha cu hrial hna usih. Page a sertu hna zong nih zaangfahnak tein mi mi khati deuh in a kan tuah la le a kan share piak la timi lungput si loin mi thin ka phawhter la ti si loin ṭhahnem santlai mi thil lawng he thianghlim mi thil lawng he post hna usih, thianghlim mi biafang lawng he ṭial hna usih ti te kha ka te hin 2026 caah khan biacah ka van duhmi si. Si avan avan ka van be ta lo a chimmi kha ka lung a ka sok ngai le thawngṭha kan chimnak kha kan lak riangmang i kan nupi le maw kan va le maw kan hawi le maw a kan hua ngaimi tuknak a kan hmanmi kha clip tahchunnak thawngṭha kan chimnak zawn ti nupi le do hei ti hrawng i clip te kan hei lak le mi va tuknak kan hmanmi ka cu a ṭha lo taktak mi Pathian zong nih thlua chuah lomi thil si. Mah bantuk thil ka cu a siavan nih van chimmi zawn te khan mu kanmah thawngṭha kan kan chimmi zong kha siapa te maw siavan nan chimmi zong an click le tawi te kha 1 minute hrawng nan van tuinak te the whole contact thei lo in khan maka zawn te kan lak i mi ṭhuatnak kan hmanmi ka cu a poi tuk e te kha van chep chik duh sai tampi ka lo. Yeah. Ke nih tlawmpal van chap ve ning law ka van hmuh khawh ngaimi cu virtual world ah hin kan tlau tuk cang tin ke zong nih ka van hmuh ngai. Cucu kan dihlak keimah zong kai tel ve. Tahchunhnak ah Khrihfabu nih event kan ngeih zongah khin a hmun theng te kan kanmah mipum bak i vai tel lem loin online i an share mi tu khi kan va share chin ve. Tahchunhnak ah concert pakhat ah minung 100 200 lawng an chuak Khrihfabu concert ah, nain share tikah cun a thong thong nih an share. E mah khikhi khatalei in cun social media le telephone kan ngeihmi hi thil ṭha tampi a chuahtu a si ko na balte in kanmah kan takpum bakin kan i tel ve mi le biakinn pumh i online kan i tel siseh a zei thil paoh khi a hmun bak i i tel ve le i tel lo cu hmual a ngeih dan khi aa dang deuh caah hin hmailei zongah khin Pathian kan thangṭhat tikah siseh kei ka duh lo ngaimi pakhat cu kei cu siasai lo kan pastor te thawngṭha cu ngai kholo nan online te hna in dakaw thlarau mi pa le kan ngeih hna le anmah i an chimmi to kan ngai peng cu ti khi khattelei in cun a simi cu a si ve ko lai na balte in online ngaingai i mentor i tuah le online ngaingai lawng i nun va cawn ti khi a rak ngah thlu lo. Cuacun pakhat le pakhat ai hmuton ding, ai chon ding, hmunhma tiah physical interaction, physical experience kan ngeih dingmi a biapi ngai i cucaah cun kahan kan fa kan nau le zong game ah an tlau, TikTok le dangdang an tlau cuahmah lio hin nu le pa zong hi Facebook ah hin kan rak tlau ko lo hme maw ti khi ke zong nih khin ka van hmuh khawhmi si le hmailei ah cun hi te hi cu kan i ṭhinh a hau ko rua. Cu lo ahcun a tak le a tak lo zong kan thleidang kho ti lo. Cucun khi kan experience dan zong khi a tak a si ti lo khi a ṭuh deuh lawng te khi a si i revival taktak kan timi cu online i revival ta chun kha Asbury revival zong kha online lawng i va hmuh mah i kan tlawmpal te kan feeling a a kan thawhtermi te hna khi hmual a rak ngei tuk lem lo. Cun hmailei ahcun Khrihfabu ah siseh community ah siseh zeilei poah khin kan pum bakin i tel ve hi a biapi ngaingai mi si siava nih a chimmi a pehtlai khan van chap ka duh ve mi cu si. Kei ṭhanchonak a kan dawntertu Lai miphun ca i kan hnakkar a ka doh ngaimi pakhat cu tunai kan topic he ai tlai pah i kumhlun le kumthar timi nak hmanh in a liam ciami caan chung in khan khi a kan ṭhanchopi lotu santlai lem lomi chungin cawnnak tu i lak u sih law hmailei tu ah khin ṭhanchonak ding caah thlen a herh ning in khan thleng u sih ti lei tu khi ka duh i cu tikah kan i Laimi kan tang bikmi mu khi a ka doh ngaimi cu thlen timi te ah khin kan i harh ngai. Tahchunhnak innchungkhar zongah siseh, Khrihfabu zongah siseh, pumpak khuaruah ning le lifestyle zongah siseh, ai khahmi pi kha kan nolh chap peng chung cu kan sining ai khat peng ko lai. Zeihmanh ai thleng lai lo. Cucu kan khuaruah ning kha ai khahmi kha khua kan ruah. Nifatin te Monday to Sunday tho tuan ei i tho tuan ei i atu nai na chim bantuk in caan man tikah phone te zoh Khrihfabu zong ah kum fatin te an ceih khan tawnmi kha nolh ṭhan lengmang i a thar ngaingai kha a um lo. Cucaah khin ai khahmi kha kum chiar in an nolh peng ca kan sining khi ai khah peng. Cu chung in cu bantuk in ai khahmi tu kha kum chiar in nolh peng si ti lo in khin tuah bal lomi ṭhancho hnga dingmi tu khi a thar te tuah hram thok ve u sih law cun tuah ciami chung in zeihmanh hlawknak kan pek lomi tu khi ngawl pah ve cang u sih law ti khi ka van duh piakmi kha a si. Tahchunhnak ah kha bantuk chungin khuai ai khahmi kan nolh lengmangmi ah a von ka doh ngaimi cu tunai nan chimmi zong ai tel i number one Khrihfabu hruaitu hna siseh nu le pa hna nih kan mino le ca kan fale caah tiin thlarau le ṭhanchonak caah thazaang an pek tuk lo. Thazaang an pek lo. Tahchunhnak thlacamnak zong in tha pek lo. Cun chawva lei zong in tha pek tuk lo. Cu pinah kanmah conference theng TGM conference theng ka ti duhnak kha si lem lo i mu. Zei bantuk lei kap a si zongah khi cu tluk ngaingai pi Khrihfabu pi zong nih fak tuk in mino hna ca Sunday school hna ca tiah tangka hna hmang riangmang in khin an tha an chuah tuk lo. Thil dang ca cun an von hmang ko nain khani hin a theitlai zeitluk dah a chuah timi von zoh ṭhan tikah a tlawm ngai. Le thil dang caah cun chawva siseh, thazaang siseh an chuah ngai ṭung. Tahchunhnak pumpak in vawlei lei ah hei ti ko sehlaw rianṭuannak ca, inn ṭha, motor ṭha ti bantuk, hawikom, peng le tlang ti bantuk, ram le miphun ti bantuk caah cun an caan tamtak a dih, an chawva tamtak a chuak. Cu pinah khin an thazaang zong tampi kha a chuak. An khan in khin kan fale le thlarau nun ah khin cutluk pi a kan sersiam lo. Atu i kum hra 15 chung kan kal cang kaw atu nai sia David nih chimmi kan mino le tete Bawipa nih thluachuah a pek i Bible siang a kai timi pawl zong hi nanmah liu zong ah si atu zong ka van zoh tikah kan pa le Pathian dawtnak okay Pathian rianṭuantu mi hna sin in siseh Khrihfa upa le Khrihfabu hna nin thapeknak hi a tlawm ngai cu. Cupinah thapeknak a tlawm, hmunhma pek a tlawm. Cu tikah hin kanmah zawn lawng ruah phun in mah ruah ning lawng pi khin khai chung lawng ah khin kan kalmi cucu thlen timi zawn te ah hin cohlan a kan har tukmi Khrihfabu hi a tam tuk. Cu pinah a thei hngalmi nih ruahnak von cheuh ah le khi a ngai cun kan ngaih ko lai nain meeting biachahnak le biatak te khuakhan lairelnak ahcun an thlen hoi fawn lo Khrihfabu zong ah innchungkhar ah. Cucaah hin hiti ning te kan kal peng ahcun tunu kum hra zong ah khin a tlangpi cu kan si peng ko lai hiti ning in hi nak man in kan zual khawh. Mah ruangah a ṭha lomi le a kan ṭhahnempi lomi cu ngawl u si law kan ca i ṭhahnem santlai ṭhanchopi tu dingmi thil paohpaoh mu a ṭhat lei cu tuah bal lomi pawl kha tuah hram thok ve u sih law tuah chun phot ko u sih law kan hei tuah chun hnu i kan tlamtlin lo si le thlen ṭhan ding si ko cu timi le khi Khrihfabu caan hman ning siseh a zei lei paoh te ka hei ti bia kha si thlen a kan harh tukmi khi cucu kei cu a ka doh ngaimi te hi a si timi khi si tampi kai lawm. Alright, kei zong ka van hngak hna e. Van chim ka van duh ngaimi um ve e. Van chim ve ning law a toi khawh chung ka van i zuam lai. Laimi Khrihfabu kar kan hlannak ah kan i update mi thil tampi um. Mah tampi lak pakhat te ka van point out si si ahcun hlan lio ahcun cantlaitu vialte he pulpit cungah ṭhut a si dih. Atu ahcun pulpit cungah ṭhut ti he a van um ti lo e. A tang deuh van van ṭhu dih si cang i he update ṭha ngaingai kan tuah rua tin ka ruah. Le cu bantuk thil kan thlenmi le kan i update mi kan ṭhanchonak tampi um mi chungah program kan hmanmi chungah hin nen ni tiang hi ai thlen bal lomi thil pakhat ka hmuhmi cu Mother Days le Mother's Day le Father's Day kan hmanmi hi si. Hite hi toi tein ka van langhter tuah lai i Khrihfabu nih Mother's Day le Father's Day hi calendar kan i chiah. Kan i chiahnak a ruang zong cu Mother's Day le Father's Day kha Sunday an chiahter ve lengmang tikah khan Sunday va si ve tikah Sunday program phun ah va tla i le Khrihfabu pi ne kha kha program ah kan i chia i Mother's Day kha celebrate kan tuah, Father's Day kan tuah. Mah kan tuahmi kha a ṭha ko nain kan tuah dan hi a ṭha rua lo tin ka ruah. Cucu kan i update a hau rua tin ka ruah. Le Mother's Day a van si ti u selaw Mother's Day a van si tikah kan sakmi praise and worship in siseh, solo a satu zong nih siseh, thawngṭha a chimtu zong nih siseh, nu kong lawng te a si. Biakinn hi zeicadah kan rat ti khi pumpak in bia i hal u selaw Pathian biak awkah kan ra. Nain biakinn kan vun phan tikah kan program tuahmi vialte khi nu kong ai cang dih. Le solo satu nih a van dir i sunghno ka nu aw a van ti cang ah khan cun a biakmi cu a nu kha si cang ko. Pathian si ti lo. Le cucaah cun mah Mother's Day le Father's Day kan tuahmi te hi phundang deuh in tuah khawh si ko lo ma ti khi khua a ka ruahter ngai. Bianabia ah kan tuah kho dingmi cu Mother's Day te ah nu le pa le nu le nu a simi pawl kha van dirter i Happy Mother's Day Bawipa nih thluachuah in pek ko hna seh thla kan in campiak hna lai ti mi nih pakhat nih thla campiak i dihter kha a za ko rua tin ka ruah. Praise and worship kha nu hla va sa hau ti rua lo tin ka ruah. Cun solo zong kha Pathian thangṭhat van ti i nu hla van sa kha Pathian thangṭhat a si ti rua lo tin ka ruah. Le sia Bible ah pe nu le pa va upat va ti zau a kan ti cu ta nu hla sa cu zeidah pawi ti khi bahalnak a van um si si ahcun a si ahcun ta ka nupi dawtnak kong khi wedding hla khi hei sa ning law pulpit in ziah wedding hla pi cu sa nan hei ka ti hnga. Asiah to Bible ah va le hna na nupi le cu Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin va daw ti ve ko cu ta. Ka nupi a dawtnak hla cu ziah ka sakmi cu zeidah sual tin khan ka va ti khawh ṭhanmi khi si. Le Bible nih nu le pa va upat hna u ti a kan chimh. Upat ding a si. Upat lo ding a ka chim duhmi si loin. Nain biakinn kan rat tikah nu le pa le cawmmoih dingah nu le pa le hlorh dingah nu le pa le an ṭhatnak kong chim dingah nu le pa le hlasak piak awkah kan vun ra lo. Bawipa Jesuh Khrih thangṭhat awkah, biak awkah, a kong chim awkah, a kong ceih awkah, amah sin thlacam awkah kan, kan vun rami si. Cucaah cun mah pakhat te hi cu kum sau tuk ah kan hlanpi cang i atu tiang update zong khoika Khrihfabu hmanh ah hin ka hmu bal rih lo e. Hitte hi cu van i update tuah u selaw tete hi cucu keimah nih van langhter ka van duhmi cu si. Thank you brothers. Sau deuh zong in biaruahnak van ngei ding kan si ko nain atu ten kan kan van khar cang ko lai. A ruang cu atu hnu tlawmpal ah kan conference pumhnak kha thok ding kan si i kan siapa te nih siseh sialiva nih an chim he pehtlai in pakhat te ka khat tein ka van chim ve lai le cu si ti si ahcun ka darling he khan kan i si le keimah kha ruahnak a van ka cheuh a ka nun a ka chimh hrit lio ah ka lehmi cu ah I'm born this way. Mah hi keimah ka chuah ning a si ko tiin ruahnak a ka cheuhmi i thlen kha a ṭha tukmi si ko nain thlen timh loin kei cu mah cu ka chuah ning si. I am made this way, I was born this way timi lungput ka van ngei le mah ka chim bakin thlarau nih vuk tiah ka sikmi cu ziah sivai vialte lakah ṭihnung bikmi thlarau lei kan ṭhanchonak ah sivai vialte lakah ṭihnung bikmi cu thlen duh lo i kei cu mah hi ka si ko, mai ka chuah ning a si, hi nakin ka ṭhangcho bal ti lai lo, thlen zong ka hau lo, a ruang cu mah hi keimah cu I was born this way timi lungput te khi a chia taktakmi Jesuh nih Nicodemus i you must be born again, na rak chuah mi cu ṭhat lo zat na hrin ṭhan hau a timi te kha ka thinlung ah ra ngai ca hin ka hin nu le pa zong siseh a kan zohtu hna zong hmailei na nunnak lamthluan i an dawn piktu a si sual ve hnga maw tiah thazaang pek kan duhmi hna cu I am born this way, mah hi ka chuah ning a si, kai thlen hau lo timi phorhlawtnak le ruamkainak lungput kan ngeihmi te hi thleng hna usih ti te kha ka hin thazaang pek kan duh hna. Kan zohtu nan dit ahcun kan i lawm. Hmaikum zong conference hmun dang tete ah tuah kan i tim, ram dang tete zong ah tuah kan i tim, kan i chawnh biak cuahmah lio a si i mah kan van tuah tik zong ah thong fia kan in thanh hna lai. Khaka kan tuahnak hmunhma zong tampi thazaang pek khawh kan zuam u. Culawng si loin kan zohtu vialte thlacamnak in siseh kan sial le van i chim bantukin chaw le va zong in rak kan bawm hram u law. The Grace Ministry 19 at gmail.com ah zel in thazaang pek khawh kan si ti te kha lunglawmhnak biachim pah bu siseh thazaang pek pah bu sawmnak bia van chim kan duh i. Nan dihlak cung kan i lawm. Tuzan kan i pumh tik zongah rak kan telpi u. Kan thawngṭha chimmi, kan hlasakmi a sullam nan theih lo zongah nan fale khan rak ngai ṭi hna u law nan fale nih an theih hnu khan kha ka fa thazaang na ngahmi zeidah a si tiah sharing rak i tuah u. Thlacamnak he tuzan kan i pumhnak zongah rak kan telpi ve u tiah kan van sawm kan i duh hna. Nan dihlak cung kan i lawm tuk. Kan a donghnak ah Brother David nih rak kan khar piak seh law cu kan biaruahnak si ko lai mu. Thlacam hna usih. Cungnung bik Bawipa hmasa bik kan min thangṭhat si ko seh. Sungpa lengannak vialte zungzal nangmah ta si ko seh. Lai miphun na kan dawt, kan phaknak hmunhma poah ah na biathiang, na thawngṭha theih khawhnak dingah le i pum i pum khawhnak dingah biakinn na kan pek, hmunhma na kan pek. Kanmah The Grace Ministry hmang zong in na thawngṭha cu hmunkip ah kan aupi. Kannih cu aupi sawh menmi kan si. Nunthlennak taktak ngeitu cu nangmah na si. A hleiin Bawipa kannih unau hna zong kan motive kan i tinhmi cu nangmah sunparnak ca a si i nangmah thawngṭha aupitu menmen he kan si. Ca cu na Thiang Thlarau tutan ah kan in sawm ṭhan. Thazaang kan i pekmi kan biaruahnak siseh, na thawngṭha kan phuanmi vialte hi kanmah pumpak minthannak si hlah seh, The Grace Ministry minthannak zong si hlah seh, nangmah minthannak le nangmah sunparnak le kan miphun nih kanmah thawngṭha chimmi bia kan i ruahmi an theihnak thawngin damnak, lawmhnak, hnangamnak an hmu i kan mino hna le nu le pa hna nih thazaang an lak i nun sersiamnak lei ah kar an hlannak tu ah thlua kan chuah piak ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Kan sualnak vialte, kan palhnak vialte kan ngaithiam hram ko sawh tiah khamhtu Bawipa Jesuh min lawng thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zoh tun dia cu kan i lawm tuk. Atu hnu na zi cheu in pumhnak kan thok hna lai. Bawipa chan pe hna seh. Amen.